Pamiarsa, pawewehan wilangan kasus COVID-19 nasional nyihnayang panedunan tanggal 23 Desember. Wilangan kasus anyar inucap mungguh ring sor panyioan diri. Wilangan pasien séda sangkaning COVID-19 kauningin tedun rahinane mangkin, wilangannyane kantos panyiuan diri. Raris pawewehan pasien kenak COVID-19 nglangkungin wilangan kasus anyar. Anutin data Kementerian Kesehatan, nyihnayang panincapan kasus COVID-19 kantos 923 diri, dadosnyane katah wilangan pasien mungguh ring 6 yutaan diri. Selanturnyane indik wilangan pasien kenak kauningin 2.812 diri. Lianan punika pasien séda maweweh 19 diri. Asapunika taler wilangan pasien COVID-19 sane kantun katambanin langkungan 21.000 diri miwah sane keni panglalah ingan 2.000 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.